baru kayaknya nih. Siramnya. Kecelakaan ini Intra dengan truk Baru nih. batu bata. Korban kecelakaan truk di lintas Pematang Siantar Tebing Tinggi. Batu bata. Kata kambing. Wih. Mah habis. Ayo, truknya parah. Truknya udah pindah kemana? Nggak bisa kami udah balik kemana lagi. Nggak bisa. Oke guys. Waduh. Apa ya? Parah ya. Cep. Ini Malah kejip nih. udah balik